الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Chers frères et sœurs, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Touzour avan nou koumanse, nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou faver ki Allah pe fer lor nou. Allah subhanahu wa ta'ala pe kontign gard nou vivan pou nou temwagn sa gran mwa la, ki Allah subhanahu wa ta'ala ed nou pou nou profite o maximum de bann bienfe ki ena de sa mwa la. E answit, nou demann avek Allah subhanahu wa ta'ala ki Allah pirifie nou bann aksion de riya, ki Allah subhanahu wa ta'ala met sinserite dan tou bann aksion ki nou fer, nou fer li zis pou fer li tousel plezir. Yer nou ti aprann konsernan trwa aksion ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer nou kone, ki dan paradi ena bann lasam, ki depi so deor nou trouv andan, depi so andan trouv deor. E kan enn sahabi finn demann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou kisannla sa bann lasam la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn mansionn trwa kategori dimoun. Premie, enn selwi ki li koz bann bon parol. Deziem, pou selwi ki donn a manze. E trwaziem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone pou bann ki li pas lanwit debout, li pas lanwit dan ibadat, e tandis ki bann dimoun pe dormi. Aksion ki ena avek nou azordi, se pa enn aksion ki konsern bann ibadat. Se enn aksion ki, atraver sa aksion la, sa amenn lafraternite. Sa li amenn fraternite, li amenn lamour. Parski, kouma nou deza dir, nou din Islam, se enn din ki finn met boukou lanfaz pou nou kiltiv fraternite, pou nou kiltiv sa lamour, pou nou devlop sa lamour pou nou frer mizilman ki finn lir kalima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, parey kouma nou. Donk, aksion ki ena avek nou azordi ki nou pou aprann, se konsernan nou kontan, nou kontan nou frer mizilman zis akoz Allah subhanahu wa ta'ala. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, hadith ki raporte par Abi Hurayra radiyallahu anhu, عن النبي صلى الله عليه وسلم أن رجلا زار أخا له في قرية أخرى. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki enn misie, li finn al rann vizit so frer, في قرية أخرى, ki ti abit dan enn lot vilaz. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki enn dimoun, li finn al rann vizit, li finn sorti depi so lakaz pou li al rann vizit enn de so bann frer. Kan nou pe dir frer isi, frer an Islam, في قرية أخرى, ki li pa ti res dan mem vilaz ki li, li ti res dan enn lot vilaz. فأرصد الله له على مدرجته. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway enn anz. Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway enn anz lor sa dimoun la so semin. Allah finn anvway enn anz pou atann sa dimoun la lor sa semin ki li pe pran pou li al rann so frer vizit la. فأرصده الله له على مدرجته ملكا فلما أتى عليه. Kan anz la finn ariv kot sa dimoun la, قال: أين تريد؟ Anz la, li finn demann sa dimoun la, أين تريد؟ Kot to pe ale? Sa dimoun la, li dir, قال: أريد أخا لي في هذه القرية. Li dir, mo anvi al vizit mo frer ki li abit dan sa vilaz la. قال, anz la demann li, هل لك عليه من نعمة تربها؟ Eski ena kit faver, ena kiksoz ki li finn fer a twa, kit faver ki li finn fer a twa, ki atraver sa faver la, ki to pe al rann li sa vizit la, linn fer kit faver lor twa, linn donn twa kit larzan, linn ed twa dan kit fason, ki atraver sa bann faver la ki to pe al rann li vizit? Sa dimoun la, li dir, قال: لا، غير أني أحببته في الله. Non, pena okenn faver. Li pa'nn fer mwa okenn faver, mo pena okenn benefis pou mo gagne avek li, ki lakoz sa ki mo pe al rann li vizit. غير أني أحببته في الله عز وجل. Eksepte, mo pe al rann li vizit pou enn sel rezon. أني أحببته في الله عز وجل, mo finn kontan li akoz Allah subhanahu wa ta'ala. Mo finn kontan li akoz Allah. قال, Sa anz la, li dir avek sa dimoun la, "فإني رسول الله إليك." Sertennman, mo enn mesaze d'Allah. Mo enn mesaze d'Allah ver twa. "فإن الله قد أحبك كما أحببته فيه." Sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway mwa pou mo donn twa nouvel. Ki nouvel? "فإن الله قد أحبك." Ki sertennman Allah subhanahu wa ta'ala finn kontan twa. "كما أحببته فيه", parey kouma to finn kontan to frer. Parey kouma to finn kontan li, gagn bon nouvel. Atraver sa lamour la, enn lamour ki ti sinser, ki to pe prouv to sinserite, to pena nanye pou to gagne avek li, pena okenn faver pou to gagne avek li, to pe kit to landrwa pou to al rann li vizit, zis akoz to lamour ki to ena pou li, sa montre to sinserite, alor gagn bon nouvel, "فإن الله قد أحبك", ki sertennman Allah finn kontan twa. Allah finn kontan twa, "كما أحببته فيه", parey kouma to finn kontan li. De nos jours, kifer eski nou al rann vizit enn dimoun? Nou pe koz konsernan nou frer mizilman ki finn dir kalima la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, parey kouma nou. De nos jours, kan nou pe telefonn enn kikenn, enn kamarad, enn frer an Islam, parey kouma nou ki finn dir kalima la ilaha illallah, ouswa nou al rann li vizit, li bizin ena sertenn bann relasion avek bann kiksoz mondenn. Mo bizin kiksoz avek li. Mo bizin kit ed avek li. Mo bizin kit faver avek li. Lakoz sa ki mo pe al rann li vizit. Sinon, mo pa ti pou al rann li vizit. Sinon, mo pa ti pou telefonn li. Donk, boukou dimoun de nos jours, nou frekant dimoun akoz pou mo gagn kiksoz avek li. Mo frekant entel akoz ena kit faver pou mo gagne avek li. Mo frekant entel akoz so popilarite, ensi de swit. Me bien tigit dimoun ki mo kontan frekant enn dimoun, mo gard relasion avek enn dimoun, avek enn frer mizilman, selman akoz lamour ki mo ena pou li, akoz Allah subhanahu wa ta'ala. Kan nou get bann mizilman dan lepase, kan nou get bann mizilman ki finn viv dan lepase, bann sahaba sirtou, sete bann dimoun ki finn konpran sa vre konsep de fraternite la. Sirtou kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer hijra, li kit Makka, li al Madina. Kot la, kouma nou kone, ti ena de kategori mizilman. Enn kote ti ena bann Muhajiroun, bann ki finn emigre, finn kit zot lakaz, finn kit zot travay, ena finn kit so fami, li finn kit tou Makka, li finn vinn a Madina. De lot kote, nou ena bann Ansar, bann abitan Madina. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li rant dan Madina, enn parmi bann premie aksion, enn parmi bann premie kiksoz ki li fer, se li fer bann Muhajiroun avek bann Ansar vinn frer. Li kre enn fraternite ant sa de kategori dimoun la, ant bann emigran, bann ki finn fer hijra, e bann abitan Madina, bann Ansar. E pou prouv nou ki sete enn fraternite ki ti baze selman lor lamour pou Allah subhanahu wa ta'ala, sete pa enn fraternite ki ti baze lor bann kiksoz mondenn. Nou pran de lexanp. Premie, enn sahabi ki apel Saad ibn Rabi' radiyallahu anhu. Sete enn Ansar, sete enn abitan Madina. Li dir avek so kamarad Muhajir ki apel Abdurrahman bin Auf, li dir li, "Momem, dan bann Ansar, momem pli ris ki zot tou." Li dir li koumsa, "Mo pou donn twa lamwatie mo dibien. Mo pou donn twa lamwatie mo dibien. Mo ena de madam, mo pou divors enn madam ladan, swazire twa kisannla to oule, to marye avek enn. Kan so idda finn termine, to marye avek li." Get, sa montre nou lamour. Sa montre nou kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn lord bann Ansar e bann Muhajiroun pou viv avek fraternite, avek lamour, sa fraternite, sa lamour la ti baze lor vreman enn sinserite extraordiner. Ti baze vreman, vreman lor lamour Allah subhanahu wa ta'ala. Zot pa ti kontan zot kamarad akoz bann kiksoz mondenn. Sa Ansar la, li dispoze pou donn so frer Muhajir lamwatie so dibien. Pa enn kiksoz, pa enn ti kiksoz sa. Li ena de madam, li dispoze pou divors avek enn ladan, so frer Muhajir kapav marye avek li. Get sa, get sa kalite sakrifis la. Sa, get sa kalite sakrifis la, montre nou ki kalite lamour ki ti ena ant zot. Me Abdurrahman bin Auf, li dir a sa sahabi la, Saad bin Rabi' radiyallahu anhu, li dir li koumsa, ki Allah met benediksion dan to dibien e to fami, montre mwa sime bazar. Montre mwa sime bazar, vedir li pou al bazar, li pou travay avek so lame, li pou gagn so larzan. Me touzour, sa montre nou sa elan de solidarite, de fraternite ki Saad bin Rabi' radiyallahu anhu finn montre. Enn lot lexanp, enn fwa, enn dimoun li vinn kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe rod manze. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer avoy mesaz avek so bann madam, kisannla ki ena manze. Madam Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, ena zis delo. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir avek so bann sahaba, kisannla ki pou pran sa dimoun la kouma so invite se swar? Enn parmi bann Ansar, li dir, mwa, o Mesaze d'Allah. Ler li ariv lakaz, so madam dir li ena manze zis pou zanfan. So madam dir li ena manze zis pou zanfan. Ki linn fer sa Ansar la? Li dir avek so madam, fer bann zanfan al dormi. Fer bann zanfan al dormi san manze. E answit, li dir avek so madam, li dir li, tegn lalanp. Tegn lalanp, nou asize atab ansam avek li, donn li so manze, e answit nou fer sanblan, nou fer koumsi nou pe manze ansam avek li. Kan finn tegn lalanp, li pa pou trouve, li pa pou kone. Li pe tann tapaz, li pe panse ki bann la osi pe manze ansam avek li. Ler sa Ansar la landime, li al kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, Allah finn emerveye par to aksion, Allah finn riye, Allah finn kontan, Allah finn emerveye par to aksion ki to finn fer. Lerla mem ki Allah subhanahu wa ta'ala revel sa ayat la. Allah subhanahu wa ta'ala revel sa ayat la, وَيُؤْثِرُونَ عَلَى أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ. Donk sa montre nou, sa de evennman la montre nou konsernan sa elan de solidarite, de fraternite ki ti ena ant bann Ansar e bann Muhajir, e sete enn fraternite ki ti baze selman lor lamour Allah subhanahu wa ta'ala. Zot ti kontan enn a lot, pa pou gagn bann kiksoz mondenn. Zot ti kontan enn a lot selman akoz Allah subhanahu wa ta'ala. E kan nou get sa hadith la, kot sa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer kone sa dimoun la, li finn kit so landrwa pou li al vizit so frer dan enn lot vilaz. Imazinn nou, sa lepok la, pa ti ena bann mwayin de transpor ki nou ena azordi. Azordi, mo anvi al vizit enn frer an Islam dan enn lot landrwa, dan kelke lertan, petet dan kelke minit, mo fini ariv kot li. Nou ena fasilite motosiklet, loto. Mem li res dan enn lot pei, mo pran avion, mo ale kelke lertan, parey ouswa dan enn zour, mo fini ariv kot li. Sa dimoun la, dan sa lepok la, imazinn nou, pa ti ena sa bann mwayin de transpor la. Li pe kit so landrwa pou li al rann vizit so frer an Islam, ki li kontan akoz Allah. Imazinn nou, petet sete enn vwayaz ki ti pran plizier zour, petet ti pran mwa, ti pran enn mwa, de mwa. Me li finn fer tou sa sakrifis la ki fer, kouma nou dir, kan anz la pe demann li, eski ena kit faver ki linn fer a twa ki to pe al rann li vizit? Li dir non. Zis akoz mo kontan li, akoz Allah subhanahu wa ta'ala. Donk sa hadith la, parmi bann leson ki nou tire ladan, se kouma eski nou din Islam finn met lanfaz pou nou konsolid fraternite, pou nou konsolid fraternite ant nou bann frer mizilman. Sa enn zefor ki sakenn parmi nou, nou bizin fer. Kontan nou frer mizilman, pa lakoz li ris. Kontan nou frer mizilman, pa lakoz so stati dan lasosiete. Kontan nou frer mizilman, zis akoz Allah subhanahu wa ta'ala. E seki nou aprann ankor dan sa hadith la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki sa anz la finn donn bon nouvel a sa dimoun la, ki, فإن الله قد أحبك, Allah finn kontan twa. Enn kiksoz ki nou kapav dir enn kiksoz sinp. Nou pa dir enn kiksoz ki nou kapav pran li alalezer. Vreman, se enn gran kiksoz sa. Gagn lamour Allah subhanahu wa ta'ala. Vreman, se enn gran privilez, enn gran loner pou enn dimoun, li gagn lamour Allah subhanahu wa ta'ala. E selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kontan li, vreman, se enn gran kado ki li'nn gagne. So Kreater, selwi ki finn kre li, finn satisfe avek li atraver sertenn bann aksion ki li finn fer, sertenn bann aksion ki li finn met an pratik dan so lavi, so Kreater finn kontan li. Get ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou. Kan Allah subhanahu wa ta'ala kontan enn serviter, Allah li kriye Jibril alayhi salam, li dir li, "Mo kontan entel, alors kontan li twa osi." Allah dir avek Jibril alayhi salam, "Mo kontan entel, twa osi kontan li." Sa dimoun la, li gagn lamour Allah subhanahu wa ta'ala, li gagn lamour sef de bann anz, Jibril alayhi salam, e answit, Jibril alayhi salam kontan sa dimoun la. Answit, Jibril alayhi salam, li fer anons a bann abitan lesiel ki Allah subhanahu wa ta'ala kontan entel, alor zot osi parey bann abitan lesiel kontan li, e bann abitan lesiel zot kontan sa dimoun la. E answit, bann dimoun lor later osi kontan li. Get kan Allah subhanahu wa ta'ala finn kontan enn dimoun, get ki kantite lamour li gagne. Li gagn lamour Allah, li gagn lamour Jibril alayhi salam, li gagn lamour bann abitan lesiel, e li gagn lamour bann dimoun ki pe viv lor sa later la. Allah met lamour dan sa bann dimoun la, zot leker pou sa dimoun la. Donk, sakenn parmi nou, nou bizin nou fer sa zefor la. Nou rod bann aksion ki pou amenn lamour Allah subhanahu wa ta'ala. Met an pratik bann aksion ki atraver sa bann aksion la, Allah pou satisfe avek nou. Allah subhanahu wa ta'ala pou kontan nou. Vreman, si nou gagn lamour Allah subhanahu wa ta'ala, se enn gran kado ki nou finn gagne. Enn lot leson ankor ki nou tire dan sa hadith la, sa anz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvwaye, Allah finn anvway enn anz depi lor lesiel, sa anz la, li finn prezant devan sa dimoun la dan form imin. Li finn prezant devan sa dimoun la dan enn form imin. Vedir ki li posib ki bann dimoun zot trouv bann anz, anz la li pran form imin. Par exanp, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan Jibril alayhi salam ti vinn ver li, ti poz li bann kestion konsernan Islam, konsernan iman, konsernan ihsan. Jibril alayhi salam, li ti vinn dan form imin. Enn lot leson ankor ki nou tire dan sa hadith la, se sa dimoun la, dan lot hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer kone. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أن الله يقول يوم القيامة: أين المتحابون بجلالي؟ Allah subhanahu wa ta'ala pou dir zour qiyama, أين المتحابون بجلالي؟ Kot bann ki finn kontan enn a lot بجلالي؟ Allah subhanahu wa ta'ala dir, kot bann ki finn kontan enn a lot بجلالي؟ Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kontigne hadith la, li dir, Allah li dir, اليوم أظلهم في ظلي يوم لا ظل إلا ظلي. Azordi, mo pou donn zot lonbraz, zot pou sou mo lonbraz, يوم لا ظل إلا ظلي, zour kot pa pou ena okenn lonbraz, exsepte lonbraz Allah subhanahu wa ta'ala. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ankor dan lot hadith ki set kategori dimoun ki pou sou lonbraz Allah subhanahu wa ta'ala zour qiyama. Zour kot pa pou ena okenn lonbraz exsepte sa lonbraz la. E enn parmi ladan, de dimoun ki finn kontan enn a lot akoz Allah. Zot zwenn pou sa rezon la e zot separe avek sa lamour la. Mem dan zot separasion, arive ena bann dimoun, ena bann diferans ant zot. Mem dan zot separasion, zot separe, me lamour la, li reste. Lamour la, li reste, zot separe dan bann bon term. Pou nou konpran sa kontex la, zour kot pa pou ena okenn lonbraz, kone ki sa zour la, zour qiyama, parmi bann evennman ki pou ena zour qiyama, se soley li pou vinn bien pre avek dimoun. Soley pou vinn bien pre avek dimoun, ziska ki bann dimoun pou sibmerze dan zot transpirasion, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone. E severite la, li pou dapre bann dimoun zot bann aksion. Ena sertenn dimoun ki li pou nwaye dan so transpirasion ziska kot so seviy. Ena ziska kot so zenou. Ena ziska kot so lerin. Ena ziska kot so labous. Ena ki li pou nwaye net, konpletman dan so transpirasion. Sa montre nou sa zour la, se enn zour kot soley li pou bien pre avek nou, me sa zour la, kan dimoun pou al rod lonbraz, pou al kasiet, li pa pou kouma lor sa later la. Li pa pou parey kouma lor sa later la. Mo dan soley, fasilman mo al rod enn lonbraz, mo al kasiet anba enn pie. Sa zour la, pa pou ena okenn lonbraz. Pa pou ena okenn lonbraz, exsepte Allah subhanahu wa ta'ala so lonbraz, kouma Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone. E ki bann dimoun ki pou gagn sa lonbraz la zour Qiyama? Enn parmi bann kategori dimoun, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, al-mutahabbun, bann ki finn kontan enn a lot. Bi jalali, akoz Allah subhanahu wa ta'ala, akoz Allah so glwar. Akoz Allah subhanahu wa ta'ala, zot kontan enn a lot, pa pou bann rezon mondenn, pa lakoz mo gagn kit faver avek li. Sa li enn bien inportan pou ki sakenn parmi nou, donk, ser frer, ser, pou nou fer zefor, devlop sa lamour la, afin ki zour Qiyama, zour kot pa pou ena lonbraz, zour kot soley pou bien pre avek nou, nou kone ki nou finn fer sa aksion la lor sa later la, nou finn ena sa lamour la, nou finn kontan nou frer mizilman zis akoz Allah, e zour Qiyama nou pou kapav, nou gagn sa lonbraz la. Kan nou dir kontan nou frer mizilman akoz Allah subhanahu wa ta'ala, li bon ki nou rapel ki li pa vinn zis lor lalang sa. Li pa vinn zis lor lalang, zis lor lalang, mo dir mo kontan twa. Mo dir tel dimoun mo kontan twa akoz Allah, apre fini, non. Pou nou kapav montre nou lamour, ki vreman enn lamour sinser pou nou frer mizilman, ki vreman lamour la, li lakoz Allah subhanahu wa ta'ala, li bizin an pratik. Kouma? Premierman, se nou fer bann aksion ki pou kiltiv, ki pou ogmant sa lamour la. Nou fer bann aksion ki pou kiltiv, ki pou ogmant sa lamour la. Par exanp, nou frer ki nou kontan li akoz Allah, nou frer an Islam ki nou kontan li akoz Allah, li finn tom malad enn zour, nou al rann li vizit. Ouswa li invit nou, li invit nou pou pran enn dine, enn dezene, nou aksepte so invitasion. Ouswa enn lot fason, se ki nou siport, nou ed enn a lot. Nou siport, nou ed enn a lot. Mo kontan mo frer an Islam, akoz Allah, mo ed li, mo siport li. Dan bann moman kot li dan problem, li dan difikilte, mo siport li, mo ed li. Koumsamem, nou kontan pou noumem seki nou kontan. Se nou kontan pou noumem, alor nou kontan sa pou nou frer. Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, enn parmi bann sign d'enn iman konplet dan enn dimoun, se la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Enn parmi zot pa pou ena iman tan ki li pa kontan pou so frer seki li kontan pou limem. Mo kontan mo gagn tel faver depi Allah, kontan ki mo frer osi an Islam, li gagn tel faver depi Allah subhanahu wa ta'ala. Mo kontan ki mo et epargne de tel problem, kontan pou mo frer osi parey. Donk, sa fraternite la, kan mo pe dir mo kontan mo frer akoz Allah, fodre pa ki ena zalouzi dan okenn moman. Trwaziem, se sakenn konsey so kamarad, ordonn lebien, anpes lemal. Selwi ki mo pe dir mo kontan li, mo frer an Islam, mo kontan li akoz Allah subhanahu wa ta'ala, kan mo trouv li, par exanp, li pa pe fer namaz, mo, atraver bann bon parol, mo konsey li, mo ordonn li lebien. Kan mo trouv li pe fer enn lemal, mo bizin kapav, atraver sa lamour la, akoz mo kontan li, mo anpes li tom dan sa pese la. Rasoul, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wal mu'minuna wal mu'minat ba'duhum awliya'u ba'd, ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna 'anil munkar." Bann krwayan e bann krwayant, ba'duhum awliya'u ba'd, zot bann alie enn a lot, zot bann alie enn a lot, ya'muruna bil ma'ruf, zot ordonn lebien, wa yanhawna 'anil munkar, zot anpes lemal. E osi, enn lot kiksoz ankor ki nou fer pou prouv lamour ki nou ena pou nou frer an Islam, ki vreman nou kontan li akoz Allah, se nou fer dwa pou sa dimoun la. Nou fer dwa pou nou frer ki vreman nou kontan li akoz Allah subhanahu wa ta'ala. Get ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir dan enn hadith, dwa ki enn mizilman fer dan labsans so frer, li et aksepte. Dwa ki enn mizilman li fer dan labsans so frer, li pa la, li pa devan mwa, mo pe fer dwa pou li. Mo pe fer dwa pou li, ki Allah subhanahu wa ta'ala fasilit li dan so lavi, ki Allah met barakat dan so lavi. Mo fer dwa ki Allah donn li lasante. Sa dwa la, dwa ki enn mizilman li fer dan labsans so frer, li et aksepte, Allah aksepte sa dwa la. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, ena enn anz kot sa dimoun la so latet. Sak fwa ki li pe demann enn bon kiksoz pou so frer, anz la dir amin. Normal, fode pa ki dan sa dwa la nou pe swet maler nou frer. A sak fwa ki nou pe demann enn bon kiksoz pou nou frer, an Islam, ki vreman nou kontan li akoz Allah, anz la dir amin. Non selman ki anz la dir amin, anz la li dir pou twa osi parey. Anz la dir pou twa osi parey. Donk, kan nou pe fer dwa pou nou frer dan so labsans, anz dir amin e anz dir pou nou osi parey. E finalman, kan nou frer finn fer erer avek nou, Shaytan li la pou kre lennmite. Shaytan pa pou kontan kan de frer mizilman pe zwenn, pe koze, ena sa fraternite la dan zot. Shaytan li la, li pou rod kre dezord. Me nou bizin konn kapav pardonn bann erer ki nou frer li finn kapav fer avek nou. Nou bizin konn kapav nou defann so loner. E fodre pa ki mo dir mo kontan intel, sa la mo frer an Islam, mo kontan twa akoz Allah, me answit deryer so ledo mo pe koz so koze, mo pe koz move pou li avek bann dimoun. Donk sa se konsernan kouma nou kapav met an pratik sa lamour ki nou sipoze ena pou nou frer an Islam, ki enn lamour, kouma nou dir, li bizin baze lor zis pou fer Allah subhanahu wa ta'ala plezir. Mo kontan li akoz Allah, pa akoz bann dibien monden, pa akoz kit faver ki mo pe gagne avek li. Insha Allah, si nou resi devlop sa lamour la, kontan nou frer an Islam, akoz Allah subhanahu wa ta'ala, pena okenn dout, nou pou trouv so bienfe dan dunya mem e dan axirat, insha Allah, nou pou sou lonbraz Allah subhanahu wa ta'ala, zour kot pa pou ena okenn lonbraz. Nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah subhanahu wa ta'ala met lamour, ki Allah met lamitie, Allah met fraternite dan nou leker pou nou bann frer an Islam, e ki Allah subhanahu wa ta'ala fer sa lamour la vinn sinserman zis pou li tousel, e non pa pou bann lezot bi, pou bann lezot rezon. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.